menyangkut berkenaan kepada menghibur orang yang melakukan dosa supaya jangan merasa berputus asa. Karena besarnya dosa bila dibanding dengan kepemurahan Allah, tidak ada bandingan, tidak sebanding. Jadi, bèk sampai gara-gara taanggap dosa nyang tapeubuet telah banyak sekali, tanyoe bergelimang dalam dosa telah lama sekali, sehingga taanggap dosa nyan saboh peukara nyang rayeuk nyang akan membuat tanyoe terseret dalam neraka dan akan membuat tanyoe hana geuteurimong tobat lé Allah, sehingga merasa putus asa. Maka putus asa, teulena lah tanyoe dalam maksiat hana trép tobat. Alah, ilôn teuka kon neraka. Mandum. Jadi, di akhirat, jak pun dan dia, aku nyoe dunia, dia buat apa. Nah, putus asa ke? Ha, jadi, watèe tabandeng rayeuk dosa tanyoe deungon rayeuknya kepemurahan Allah, hana teubandeng, hana mupat, hana mupat dosa, dosa tanyoe. Nyan makna jih la yu'adzim dzamba. Nyoe bèk tajadikan keu alasan keu maksiat. Karena ayat-ayat atau kalam-kalam hikmat ulama sufi nyang model nyoe, nyoe dalam rangka untuk mengajak kembali ureueng nyang ka putus asa. Allah Ghafurur Rahim, nyan mandum ayat-ayat untuk keu ureueng nyang putus asa. Dijadikan nyan landasan untuk takalon maksiat. Jadi, bèk dipeurayeuk lé dosa di sisi kamu akan keagungan yang menahan kamu daripada bagus, jauh daripada bagus zan dengan Allah. Janganlah suatu dosa terlihat begitu besar bagimu, hingga merintangimu dari berprasangka baik kepada Allah. Yang mana la yu'adzim dzamba indaka 'azmatan tasudduka an husnidz zan billah. Fa inna man 'arafa rabbah istasghara fi jambi karamih dzambahu. Karena orang yang telah benar-benar makrifah akan Tuhannya, niscaya merasa kecil pada sisi kepemurahan Tuhan, dzambahu, akan dosanya. Tidak seberapa dibandingkan dengan kemurahan Allah. Siapa yang mengenal Tuhannya, pasti akan menganggap dosanya tidak seberapa dibandingkan dengan kemurahan Allah. Azmatud dzambi. Nyoe karena pengertian rayeuk nyoe na dua, ka beda penjelasan. Nah, dia rayeuk-rayeuk pu. Pu rayeuk karena walaupun hana tapeubuet, rayeuk nyan na rayeuk nyang gét, na rayeuk hana gét. Pengertian rayeuk, na rayeuk lam Aceh. Memang rayeuk that. Keunan ijok lah tu lah tujoh. Ya, pada pasal-pasal keudroe di paling hati en, peduli deh. Memang rayeuk that, nyan makna rayeuk. Rayeuk nyan taanggap hana tapeubuet. Atau rayeuk kiban. Nyan na pengertian dua boh rayeuk. Dalam penjelasan keunoe. Azmatud dzambi inda murtakibi ala wajhaini. Rayeuk dosa, merasa rayeuk dosa di sisi murtakib, di sisi orang yang mengerjakannya dosa, ala wajhaini, arti dua macam. Na dua macam perasaan dosa nyan rayeuk, na dua macam penyebab. Ahaduhuma, salah satu daripada dua macam, ay yu'adzim, ay ya'zum, bahwa rayeuk di sisinya, rayeuk dosa di sisinya, azmatan, akan sebagai rayeuk yang mendorong ianya rayeuk akannya ala taubat minhu, arti taubat daripadanya. Na rayeuk nyang mendorong kepada han tem peubuet, na rayeuk nyang mendorong kepada taubat. Lagèe rayeuk bunoe na. Beutôi rayeuk batèe, nyan gara-gara rayeuk batèe ka hana dek buet. Rayeuk ureueng, gara-gara rayeuk, gara-gara tah nyoe ureueng rayeuk, untuk mana jih hana peduli. Sama aja na cit adalah dua nyan, jadi mungkin ibarat bungkung deh. Ada keu nyan ureueng rayeuk, nyan bata. Nyan kiban reaksi deh. Reaksi deh keu nyan ureueng rayeuk, reaksi deh bata, tapi hanjeuet meunan-meunan. Payah tapeumulia, payah tapeujamé. Bukan maknanya ureueng rayeuk, dia ureueng rayeuk. Mana? Kemudian, ataupun dia pun, dia dah niat buet batèe, nyan batèe rayeuk, nyan bata. Hai, dia buet batèe rayeuk. Jadi, istilah jih reaksi geutanyoe watèe tadeungoe kata-kata rayeuk na dua. Jadi, item watèe tadeungoe kata-kata rayeuk nyan mendorong geutanyoe untuk broken talakukan sesuatu. Item gara-gara watèe tadeungoe kata rayeuk nyan mendorong geutanyoe untuk meninggalkan. Watèe takheun rayeuk dosa, nyan peue idorong. Peue idorong keu harus tatobat, karena nyan taanggap rayeuk, otak kecil nyan rayeuk. Atau watèe tadeungoe nyan rayeuk, mendorong geutanyoe, reaksi geutanyoe kepada Alah dak, angin dan lagu nan. Dah penjelasan dulu lagi.